исламе беркате эхь, эздел, гӀулакх долаш ва, Дала ираз долаш, беркате йиша-воша долда, шаккхе дагий декхий варгвар. Са маьр-воша массарел дикагӀа ва. Дерригаш дика семья я, хоза шоаш тхьаман бохкаш нах ба. Иштта хоза баха, лела, ираз хилда, Везан Даьла. Массаре, Везан Даьла. Бусалба мел волчунна, Везан Даьла. Укх дунен чу хала дика долаш, во ма голда, Везан Даьла. Вайна тӀабена я укх бала, Везан Даьла. Вайна иштта этта положени кхы а чӀоагӀа, кхы а хоза хургда ма дарий, хӀаьта вайга яхар дича вай даьна диканца Дала дӀаайболба вай, Везан Даьла. Даьла раьза воацар вай мел даь долаш дола хӀама, АллахӀа гешт долда вай, АллахӀа къинтӀера валда вай, Везан Даьла. Могаш-маьрша долаш, Везан Даьла, маьрша леладолда укх дунен чу кхы а хӀама да.